Pedimos a mi Padre Celestial permiso para que nos regale la regulación energética para todas y cada una de las personas que necesitan el afincamiento, el amor, la tranquilidad, la proyección, las energías positivas, que se abran sus caminos, que se regulen todas las expectaciones para todos y cada uno de ellos. Pido en especial por la familia Amaya Jiménez, que se proyecte las fuerzas de la naturaleza para que consagren y evolucionen en sus caminos energéticos. La proyección, la fortuna, la riqueza, la prosperidad, la salud energética. Para la familia Tapasco, para la familia Arrubla, para que el bienestar, la riqueza, la fortuna, la prosperidad y la abundancia sean regulados en sus caminos energéticos. También pido por la familia Cardona, por la familia Ríos y por todos y cada una de las proyecciones que ellos necesitan afincar en sus vidas. Le pido también a las fuerzas de la naturaleza, al agua, a la tierra, al fuego, que regalen las bendiciones para todos y cada uno de ellos. Le pido a mi Padre, dador de vida, el permiso y las proyecciones energéticas para que evolucionen, para que se consagre la fortuna, la riqueza, la salud, la prosperidad y la abundancia. Le pido a la abuela Luna también que nos respalde con su luz consagradora para que quite toda clase de proyección de brujería, hechizo, embrujo, toda clase de vudú, toda clase de rezo que hayan impuesto en contra de las personas que voy a nombrar a continuación. Pido el acompañamiento de la Santísima Virgen, que nos regale y nos proyecte, nos envuelva en su manto purificador lleno de luz, que el Espíritu Santo en proyección entre con su fuego consagrado y purificador a regular las afectaciones energéticas de todos y cada una de las personas que voy a nombrar. Le pido también al justo juez que equilibre a aquellas personas que en este momento se encuentran en depresión, en tristeza, porque no han podido solucionar sus problemas judiciales. También pido en proyección a Santa Marta, Santa mía, protectora y hacedora de casos imposibles, que regules el campo energético de todas las personas que voy a nombrar a continuación, que les ayudes a quitar toda clase de involución de sus vidas, que se proyecte para todos y cada uno de ellos la consecución y la realización de sus deseos, que se pueda aceptar para todos y cada uno de ellos las proyecciones energéticas de evolución. Le pido también a las fuerzas de la naturaleza que afinquen y que con su oxígeno protector y regulador del bienestar les quiten toda clase de consagración a estas personas, si por alguna de estas afectaciones energéticas van en contra de ellos, que sea reventado y cercenado toda clase de espíritu de conflicto, toda clase de espíritu de estancamiento que vaya en contra de las personas que voy a nombrar. Que San Miguel Arcángel venga con su espada liberadora, acompañado de San Expedito, la corte celestial, arcángeles, ángeles, tronos, potestades y virtudes, y se lleven a lo más profundo de la oscuridad estos espíritus que no dejan evolucionar a estas personas. Pido por Nuria Esther Yorga Placeres, del 22 del 03 de 1976. Por Sandra Cecilia Arenas Cortés, del 23 de mayo del 77. Por Ivana Chala, del 25 de marzo del 2014. Por Edelmira Zúñiga, que se promuevan su fortuna, su riqueza, su prosperidad y abundancia. Por Joana Rosalier Romero. Por Mónica García, por Bexabel, por María Estela, por Rosa Julia, por Diana Catalina, por Jorge Iván Hurtado, por Paula Andrea Contreras, por Ambrosio Contreras, por Dora Lazo, por Nelson, por Julián Ricardo Medina, por Yuli Fernanda Rodríguez, por Patricia Ruiz, por Berly Cañas, por Daniel Henao, por Lorena Godínez Pérez, por Isaac Israel Castillo, por Cintia Castillo, por Brenna Castillo, por Kaylee Castillo, por Dylan Morales, por todos y cada una de estas personas que se consagre para ellos caminos abiertos, salud, riqueza, prosperidad y abundancia, por Liliana López, por Elizabeth Rubilar Acevedo, por su felicidad, por el amor correspondido, por la fortuna, por Jamie Alejandra, por todos y cada uno de ellos que se acepte para Mónica Liliana también la fortuna, la riqueza, la prosperidad y la abundancia, por Marta Cecilia Hernández Garzón, del 06 de enero del 76,
Por Luis Carlos Hernández Garzón, del 13 de enero del 2000. La liberación económica, que se pueda proyectar para él los caminos abiertos, que consiga trabajo, que lo llamen de todas las partes donde él ha trabajado para que sea consagrado y evolucionado financiera y económicamente. Por la liberación del espíritu del vicio de Lorenz Armando, que se proyecte y sea llevado este espíritu del vicio cercenado a los pies de la cruz de nuestro Señor Jesucristo, donde nunca más vuelva a afectarse en su vida. Por Diego, por Joe Adrada, por Aurora Rodríguez, por todas y cada una de estas personas, fortuna, salud, riqueza, prosperidad y abundancia. Por Gloria Tapasco, por Oscar Denis, también por Diana Azucena, también pedimos por Juan Carlos Muñoz, por Yesmi Alejandra, por Juan Camilo López, por Rubén Darío, por Gleidy, por Willy Guillermo, por Geraldine Siles, Tamamé Ueda, la liberación, que sea liberada del espíritu de la enfermedad corporal y espiritual, que sea congelado, bloqueado y reventado este espíritu de enfermedad de Geraldine Siles, Tamamé Ueda, por Stephanie Neira, por Mónica Dichi, por Lina María Acevedo, por Juan Daniel, por Miguel Ángel, por María Paula, por todos y cada una de estas personas, la liberación, por Braulio Martín Mesa, el amor, la fortuna, la riqueza, la prosperidad, por Rubiela Zambrano, por Nelly Carolina, por Iván Javier, por Alirio, por todos y cada una de estas personas, la liberación, la fortuna, la riqueza, la prosperidad y la abundancia. Y que la abuela Luna establezca la proyección y el cuidado energético, que si hay alguna persona que ha ido en contra de todas las personas que acabo de nombrar, que con su oxígeno purificador, su luz en proyección energética, se ha reventado toda clase de conjuro, hechizo, rezo, brujería, vudú, que no se han recibido ninguna clase de trabajo involutivo en contra de estas personas, y que la abuela Luna los llene de amor, y que la abuela Luna los llene de amor. Abuela Luna, abuela Luna, abuela Luna, llénalos de amor. Abuela Luna, abuela Luna, abuela Luna, llénalos de amor. Luna nueva, luna nueva, luna, llénalos de amor. Luna nueva, luna nueva, luna, llénalos de amor. Llénalos de amor, abuela Luna. Protégelos de toda clase de hechizo, de conjuro, rezo, vudú. Pido el afincamiento de las entidades de alta luz, de San Miguel Arcángel, San Expedito, de Santa Marta, Santa Eduviges. También pido que se afecte el justo juez para aquellas personas que necesitan la liberación de la cárcel de la depresión, de la cárcel del olvido, de la cárcel de la liberación, que sean liberados todos aquellos que están tras los barrotes y que sean inocentes, Señor, dale la liberación. Oh sangre del Cordero de Dios, aparta de todas sus mentes todo mal accionar, purifica sus acciones y movimientos. Que tu sangre, Señor Jesús, limpie la oscuridad que hay en las mentes de todos y cada uno de ellos. Que sean liberados de toda mala acción y de todo mal pensamiento. Oh sangre del Cordero de Dios, derramada en la pasión y muerte de nuestro Señor Jesucristo, fíltrate por las mentes de todos y cada uno de ellos y destruye todo mal pensamiento, toda falsa imaginación que el enemigo del alma quiere ponerles en mente y robarles su paz. Que el escudo de tu sangre redentora, Señor Jesús, proteja sus mentes, sus pensamientos de todo dardo incendiario del maligno. Te lo pido por la sangre divina y el amparo y la protección de todos sus caminos. Que así sea, que así sea. Que las entidades de luz, las 7 potencias, invoco a las 7 potencias para que se afinquen en los caminos de todos y cada una de estas personas. Que se regulen, que sean proyectados por el camino de la salud, la fortuna, la riqueza, la prosperidad y la abundancia. Y le pago a los espíritus superiores
con todas estas entregas para que se afinquen en sus vidas, para que den la bendición energética en proyección, la fortuna, la salud, la riqueza, la prosperidad y la abundancia. Que sean consagrados y evolucionados con el fuego purificador del Espíritu Santo y en proyección, con las entidades de alta luz, arcángeles, ángeles, tronos, potestades y virtudes. La Santísima Virgen los rodea con su preciosísimo manto y establece para ellos y todos y cada uno de ellos las bendiciones. Que los 7 clavos de nuestro Señor Jesucristo los entornen por el oriente, por el occidente, por el norte y por el sur, y que avancen, que el espíritu de la extranjadera y el espíritu de la victoria se afinque en sus vidas. Que la Santísima Virgen les regale la bendición y a través del regalo de estas consagraciones para los espíritus superiores regulen y den la bendición a todos y cada una de las personas que necesitan regular su campo áurico. Que sus campos áuricos queden limpios, que toda cadena transgeneracional sea reventada y pulverizada a través del fuego purificador del Espíritu Santo, y que a través de estas entregas sean liberados y que sea consumado toda clase de proyección energética negativa que hayan ocasionado sus enemigos espirituales o corporales. Que todos los enemigos de todos y cada una de las personas que acabé de nombrar sean bloqueados, congelados y sean callados. Sus lenguas viperinas no puedan ir más en contra de ellos, dañándoles su bienestar y su moral, su integridad. Que de ahora en adelante todo lo que salga en proyección para ellos sea de victoria, de salud, de fortuna, de riqueza, de prosperidad y abundancia. Que el Espíritu Santo entre a sus casas, a sus mentes, a sus trabajos, a sus cuerpos, a sus entornos, a sus amigos, a sus familiares, a sus hijos, a sus padres y a todas y cada una de las personas que acabé de nombrar, que sean regulados con el espíritu del bien, del buen pensamiento, la buena consagración, la determinación, buenas decisiones, alegría, prosperidad, abundancia, felicidad. Que se regule para todos y cada uno de ellos el bienestar, la felicidad, la alegría, la transformación. Que toda clase de espíritu involutivo sea reventado y cercenado a los pies de la cruz. Que si hay algún espíritu que pide proyección de luz, que venga la Santísima Virgen y se los lleve a descansar por los caminos de luz. Y que aquellos oscuros que no se quieran ir por los caminos de luz, que venga San Miguel Arcángel acompañado de su purificadora espada, que reviente toda clase de cadenas que hayan consagrado en contra de las personas que acabé de nombrar. Y estos espíritus sean llevados y cercenados a los pies de la cruz de nuestro Señor Jesucristo. Y aquellos que sean más revelados sean llevados a la oscuridad donde deben de estar y nunca más regular en los caminos de estas personas. Que los ángeles se establezcan en sus vidas. Que sus ángeles de las guardas los identifiquen y se correspondan y se afinquen en sus caminos para que puedan darles expectación, avisos sobre los peligros. Que los arcángeles se establezcan y sean reguladores de su bienestar, su fortuna, su riqueza, prosperidad y abundancia. También le pido al fuego purificador del Espíritu Santo que entre a las casas y a las mentes de todas estas personas y saque toda clase de consagración del pasado, toda clase de cadena transgeneracional quede pulverizada para que ellos puedan consagrar la evolución. Que la Santísima Virgen les regale la proyección y para aquellas personas que necesitan una tranquilidad, un descanso a través del fuego purificador del Espíritu Santo y un poquitico del agua del costado de nuestro Señor Jesucristo, nos regale la Santísima Virgen proyección para dar la tranquilidad y el bienestar corporal de la salud a todos y cada una de estas personas. Y que la sangre de Cristo reviente toda clase de potencia negativa, toda clase de consagración, embrujo, hechizo, conjuro, vudú. Que de ahora en adelante estas personas quedan limpias por la cabeza, por el ombligo y por los pies. Por la cabeza, por el ombligo y por los pies. Sellados y consagrados por el fuego purificador. Quedan restablecidas la protección por el cielo y por la tierra para cada uno de ellos. Que así sea, que así sea, que así sea. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y
y líbranos del mal. Líbralos de todo mal, Señor, y conságrales y dales la fortuna, la salud, la riqueza, la prosperidad y la abundancia. Le doy gracias a las entidades de alta luz por haberme regalado las bendiciones para estas personas. Muchas gracias a todas las personas que compartan este video. Dios los bendiga, que abran sus caminos y que le generen bienestar a otras personas que necesitan también regular sus cargas energéticas. Compartan este video, amigos, para que lleguemos a muchas más personas y puedan estas personas también recibir las bendiciones de un Dios lleno de misericordia y dador de vida. Que así sea, que así sea, que así sea.